الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ini kamayanan ku pa dambuwa'-dambuwa'. Pasal bang kakamunganan katan na wayruun, abutan kita sin buka, hangan pa kita. Actually, in ilmu' nagdatung mari pa lawm sin dunya ini, in panagnaan niya kangan-nganan. Dayn di ha ini simujud in katan malaikat amu in di' magkompormi bat subay awn in Adam. Nangasubu sila pa Allah, أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. In Hamzah didtu laung nila, istifsariya. Hati istifsariya ini, pag-angut, bang unu tuud in maksud atawa tafsir sin pagpapanjari kan Adam. Bang awn umiyan kaniyu in hamzah yaun inkariya amu in magmabunsi in malaikat, ma'adallah, bukun yadtu amu. Pasal in malaikat, di' magmaksiyat pa Allah. Bukun sila mabunsi bang awn in Adam. Sa' in kabayaan nila kahatihan bang unu in maksud. Mayta' subay. Sin yaun da sila nag-ibadat, bang ibadat paglingkud, maglingkud katan, tindug katan. Unu in hinang sin Allah, way sila biyaytaan bang unu in maksud. Hinduan sin Allah in Adam, وعلم آدم الأسماء كلها. Way sila biyaytaan in maksud niya ini. Mahaba' in istorya, pagbaytaan. Sa' laung sin Allah, hinduan niya in Adam sin katan ngan, sampay mari cellphone nalapay. ثم عرضهم على الملائكة, pag-ubus na kiyadtu pa malaikat. Unu, biya' diin kamu in mangasubu bang unu in maksud sin manusiya' pa unu. Kahatihan niya ngan ini, unu in pangirak nila, sin bukun yadtu trabaho nila, mag-ibadat sadja. Yan in tagna' ilmu'. Sumunu', sumunu' in ilmu', pag-aru jawab. Simangka in hambuuk nabi atawa kan rasul maingat mag-discuss. Bang mu siya kapangadjian, mabasa mu in biodata niya, way na umingat kaymu magbichara, ikaw na. Hi Nabi Allah Ibrahim. Sampay Allah discussun niya. Matali niya, biya' bang niya in pagbuhi' sin Allah ha patay. Kissa sin Allah, أرني كيف تحيي الموتى. Ya Allah, pakitaan ba isab laung niya kāku' bang biya' diin in pagbuhi' mu ha patay. Laung sin Allah kaniya, أولم تؤمن, mayta' di' pa kaw kumahagad? Daus ku. Mayta' laung niya di', بلى ولكن ليطمئن قلبي. Kumahagad aku, sa' kabayaan ku laung niya, amin mahipu' tuud, mahugut tuud in pangatayan ku laung niya. So, in katan kanabihan yan, awn kaniya-kaniya darajat sin pagda'wa nila. Di' sabab yan mawajib hatihun taniyu in kanabihan. Sa' subay taniyu palabihun dayn ha katan. Pasal manga tau yan, 25 sila, nabi atawa kan rusul nasabbut ha lawm sin Qur'an. Manjari mu hawpuun in bichara sila in maghatihi iban Allah. Kanila in wahi timurun. Sa' mayta' isab bang manga artista, ha, manga istori, silsil, tau main daju hatihun mu bang nabi di' mu hatihun. Sin yadtu in risala sin Islam bakas limabay kanila. Nasabbut namu' kaina. In risala hambuuk diya sin Nabi Allah Musa. Laung sin Allah kaniya, اذهب إلى فرعون إنه طغى. Way nagiyan in Allah, اذهب إلى فرعون إنه كفر. Maana niya, hawpuun in parkala' in maksud, bukun para mag-iman hadja. Para matinu' in pikilan sin tau, para di' magbulaug, para di' magbuang saraw ha lawm sin dunya. Unu in karupangan sin Firaun, bang mu urunun, ha lawm Qur'an. Banyagaun niya in bukun niya bangsa. In bangsa ha waktu yadtu duwa. Qibti. Amu in bangsa niya, Qibti. Hambuuk Banu Israil. In kagi niya namarinta, in katan hinang nakapasuan suga, magkaput manga pisak, manga bagungun, amu in katan mahunit yadtu. Ubus mababa' pa in gaji, Banu Israil in magtrabahu kaniya. Na in manga mahagbut, magaan, maluhay hinang, lampung pinyakanin, ha bangsa niya, Qibti. Hambuuk duun na nagainup in babay. Awn kayu. Ebut. Hadja man. Pagtipunan ta ini. Kayat. Gupi pagiling bilay amban kawman Samira. Kawman sin Banu Israil. Sampay abutan in bay niya, madugtul in bay niya, wayruun, nangkut katan, nakasilawak sa kiblaan na rin nakatugan. Pag mahina tiyawag in katan pangabay niya, may manga maingat. Na awn nakatau in hambuuk dayn kanila, laung niya, "Boss, pangati ku, awn laung niya sung bata' hipag-anak. In bata' yan laung niya, awn yan makaligad sin pamarinta mu." "Ana," laung niya, "di' manjari. Bata' pa isab laung niya, sa' in tau maas, way ra umubra katu'." Amun kapagdesisyon niya in katan bata', hipagbata', hipag-anak sin ina' niya usug, hipapikul magtuy ha panday. Amu yan in kuwan niya. Sa' kalu matali mu, "Ustaz, unu in relation sin topic mu pa Ramadan?" Ha, in answer ku kaniya, in Ramadan hambuuk ayat da na mayta' ha lawm sin Qur'an, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, atawa يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Amu kaya mu in dugaing, maana niya bukun na mapatut subay bicharahun atawa lumawag kaw dugaing, amu in hikahugut sin iman mu, hikakusug sin akida. Makawan niya. Di' aku mabaya' magtaammuk duun ha kissa sin Firaun. Sa' hi-prove ku kaniyu in maksiyat nahinang parsababan pagkaduhan nila iban sin Musa alayhi salatu wassalam bukun iman. Tanda' niya, nag-iman sadtu Tuhan sin nalumus na. Di' na in tubig. آمنت برب موسى وهارون. Di' na taymaun sin Allah, pasal bukun siya pag-amahan duun na pag-iman, pagkufur niya, duun na kabulaug niya. Nalumus na siya. Awn na tuud ayat, آمنت بربي موسى وهارون. Nabuhi' pa, bang yadtu biya' pag-iman ta, taymaun. Pasal in pagtayma' sin Allah ha iman sin manusiya'. ما لم يغرغر, laung sin Rasulullah. Amun di' pa siya humagak, di' na ba in ruh. Buhi' pa. Sa' di' taymaun, bukun niya tuud in iman, di' taymaun in kaniya. Nung kabulaw niya, nakasubra na, subay na siya duun mag-in matay. Kalu kamu magtali, ya, makadtu da in nasihat sin ustadz ini, in pagkaluhan sin Musa hambuuk rasul sin Allah iban sin Fir'aun pasal pagparinta. Kitaa niyu ha lawm Qur'an. Laung sin Musa, أرسل معي بني إسرائيل, parahan na ba laung niya kāku' in panubu' sin Bani Israil. Magkulang maglabi, masuuk sila manga 500 na ini. Pagdā niya mīg, amuna in karugalan sin Fir'aun, pasal kaingatan niya, maligal in pamarinta niya, way maingat pagtrabahu mabugat. Iban masigpit trabahu, way maingat bangsa niya. Air condition, bang ha manga bihaun in bangsa niya, in bangsa sin Bani Israil amu yadtu. Diya sin Musa ini, أرسل معي بني إسرائيل, parahan na laung niya kāku' in panubu' sin Bani Israil. Na di', duman sila tuud. Ini, iyurul niya. Di' ku na discussion kaniyu bang hawnu dagat. Pasal in dunya time sin Musa iban sin time sin Fir'aun, amu in dunya bihaun. Amuna dayn Basilan, way pa tau niya. Asal na in Nile yaun. So, maana niya ha dagat, asal awn na dagat. Di' ku na discussion kaniyu bang hawnu dagat. Sa' limabay sila. Kaingatan sin katan kitab samawiya, kiyalukis, Injil, yaun, Tawrat, kaingatan sin Banu Israil, sin Yahud, sin Nasara, in kissa yan. Tanda' niya ha tahun 606, 605 before hi Abdullah ibn Abbas nawapat. Abdullah ibn Abbas nawapat siya ha Taif, yadtu in kubul niya tahun 68 Hijri. Before siya nawapat, in Amirul Mu'minin puas sin Ali, nagsinggol kan, unu ba, kan Muawiyah. Laung sin pamarinta sin Rum iban sin katan pari' niya. Laung niya, nakura'. Bang manjari laung niya, sulayan mu kunu' katu' laung niya in ummat sin Islam, bang awn pa duun maingat. Amu in ingat sin Nabi. Bang awn pa laung niya, nubuwa duun kanila. Laung niya, unu in asubuhun ta kanila. Asubuha laung niya. Hawnu laung niya in hambuuk lugal ha lawm sin dunya ini, wayruun bakas kiyasilakan sin silak sin sugana kaminsan da sampay pa adlaw kiyamat maabut di' na. Na in nakura' isab sin dum ini magad na hadjari da isab niya kaingatan bang unu in lugal. Ha time hisiyu hi Amirul Mu'minin Muawiyah ibn Abi Sufyan, dimatung in sulat. Mataud question sa hambuuk yadtu, masabbut ku kaniyu para mag-connect in kissa. Laung sin pangasubu ha lawm sin kitab sin Rum, pamarinta niya iban sin pag-agama niya. يا أمة المسلمين، أخبرنا عن مكان لم تطلع عليه الشمس إلا مرة واحدة. Pagbasa hi Muawiyah, pagka-translate pa Arab, hiyulasan in maas, di' niya kasayuhan bang unu in pangasubu. Natali' niya, laung niya, buhi' pa hi Abdullah, bagay sila. Piyakawa' niya hi Abdullah ibn Abbas. Pagdatung laung niya, لبيك يا أمير المؤمنين, unu in parkala' mu? Yari laung niya kita siyulayan sin dugaing agama, iban dugaing pamarinta. Laung niya, unu yan, basa, biyasa kaniya, أخبرنا عن مكان لم تطلع عليه الشمس إلا مرة واحدة. Way misan timali hi Abdullah ibn Abbas. Nasabbut ku kaniyu kaina, bakas diyuwaahan sin Rasul, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Way misan nagtali', laung niya, baytai sila. Amu in bakas labayan sin Musa iban sin ummat niya, naik langit tubig. Adlaw, time yadtu adlaw Arbaa, adlaw Arbaa. Pagka sa'bu adlaw, pag-iklang sin tubig bihan, pasampay ki silak mata ellew, sin tendas tahiglay, pag lumabay Musa dembu Fir'aun, patak mu balik buhain, wayruun na balik, di' na sumampay silak sin suga' sampay pa adlaw kiyamat. Laung hi Muawiyah, bang isab laung niya wayruun na nabuhi', bang laung niya miyatay na Abdullah ibn Abbas, kayayaan ku pa in na sin pamarinta sin dunduk niya kaparian. So, bang taniyu pangadjian in ilmu' malaggu' parakala'. Way nagkiyabayta' sin Rasul, bat lugal yadtu. Pero, natayma' sin Abdullah ibn Abbas, pasal sin duwaa kaniya pa Allah Ta'ala, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Kabihaun kalagihan sin kitaniyu. So, awn maingat tumali, kung hadja magtasbih-tasbih. Marayaw yan. Sa' subay da isab awn away niya tuwan, bukun na hadja parkala'. Sumud kita hangkaray pa ilmu' hadis. Bang Qur'an, manga tuwan guru, awn waktu in ayat sin Allah dahun sin Jibril, awn sabab niya, mayta' diya sin Jibril. So in ayat yadtu, jawaban lil mushkila. Bang hadis, in yadtu bang ha Qur'an, ngānan nila sabab an-nuzul. Bang ha hadis, upama laung sin Rasul, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل, in sabab niya, wurudul hadis. Para masannang in pangatayan niyu, sumuku kamu kan Nabi Allah Ibrahim, ليطمئن قلبي. Amu in masannang ba kaw kaingatan in kabtangan sin Rasulullah, bunnal hati, limuway kan kuwan, hi kuwan in nakabayta' atawa nakarungug kaniya. Para kaingatan in hadis yan, bang unu in sabab niya, hibayta' ku na kaniyu in sugsugan sin Rasulullah iban sin Abdullah. Hi Abdullah ibn Abbas, in ama' niya, hi Abbas magtaymanghud iban sin ama' sin Rasulullah, hi Abdullah, Muhammad ibn Abdullah. In hijra in umur sin Abdullah ibn Abbas, manga 5 tahun. Bayta' niya iban kaibanan manga sahabat. Bata'-bata' pa. Uba bang biya' misan maghuling, di' pa maingat. Sa' time yadtu, bang kaw makakita' hadis sin Rasulullah, laung niya, "Ya ghulam," in maana sin ghulam yadtu, bata'-bata' yadtu, hi Abdullah ibn Abbas. Biya' ini in sabab niya. Hi Abdullah ibn Abbas, in ina' niya pagngānan hi Lubaba bintul Haris. Hi Lubaba bintul Haris magtaymanghud iban hi Isam, ina' hi Khalid ibn Walid. Iban awn pa taymanghud nila hambuuk babai, hi Maimuna, naasawa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, Maimuna bintul Haris, Ummul Mu'minin. Marayaw di' bisan niyu kaingatan in kangān-ngānan sin asawa sin Rasulullah. Subay niyu ingatun. Bukun niyu isab ingatun para mag-asawa kamu mataud. Sa' pagka kalabayan yan, lumabay da in kanila in ilmu' sin Islam. Mayta'? In Ummul Mu'minin bang bakas naasawa na sin Rasul, di' na manjari ha sara' awn umasawa kaniya. Iban awn ha Al-Qur'an, mayta' sila tawagun sin Islam Ummul Mu'minin. وزوجاته أمهاتهم. In katan babai ha buhi' pa in Rasulullah bakas taga bana, agun bakas taga bana katan in asawa niya, manjari niya asawahun. Sa' bang bakas niya naasawa, way manjari umasawa kaniya. Magbalik kita, ha, pa duwaa, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Hi Maimuna Ummul Mu'minin bintul Haris, taymanghud niya hi Lubaba bintul Haris, asawa sin Abbas, ina' sin Abdullah. So, awn labay yan, natali sin bata', Abdullah ibn Abbas, makali niya, makasuuk siya pa Rasulullah sampay babai, sabab in asawa sin Rasulullah, hambuuk dayn kanila, inaun niya. Unu in hinang sin bata' ini, amu in diyuwahan ini, amu in makahati sin di' nakahatihan sin kaibanan, mumusun niya ha lawm sin bay, ha lawm sin CR, ha lawm sin kusina, kawan niya tubig, punduhan katan. Pagdatung sin Rasulullah pa bay niya, amu in inaun sin Abdullah ibn Abbas, mumusin katan. Laung niya, "Andu' isab," laung niya, Kagausan mu magmumus biya' ini. Laung niya, bukun sa aku. Hi Abdullah sa. Kaba laung niya, aku dumatung mari mumus in ha lawm sin bay. Siya in magmumus laung niya, uu, katan. Amu in kaduwaa niya, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Bihaun mahunit kita ukun sin duwaa, bisan bang duwaa in guru ini na, pasal mangi' in addat tadi, da mara. Amu pa bang huminang bisan di' daakun, biya' kan Abdullah ibn Abbas. Bisan daakun, nagandak hadja, nang gisim. So, in ilmu' yan, hambuuk labayan yan, supaya kaw magpatibaba. Bukun hadja guru mu, katan. So, unu in makawa' niya, in pangadji', wurudul hadith, amu in اللهم فقهه في الدين, in Rasulullah, dimuwaa bihadtu, diyuhan niya, bukun pagka pangtungud niya minsan, pagka marayaw in addat. Hambuuk waktu, dayn ha manga wurudul hadith. Ha Madina na sila, diyaak sin ama' niya Abbas, laung niya, "Kadtu ba kaw pa Rasulullah, awn gawi, way na bayta' sin kitab, mari malisu' da isab in magsulat." Atawa kabayaan niya mari kita pa in lumawag. Pasal di' ta na malawagun, laung sin ama', "Ya Abbas, kadtu kaw," laung niya, "pa Rasulullah." Miyadtu siya, bata'. Umul manga 6 pa 7 tahun. Pagkadtu niya, awn bisita. Ubus biya' unique in paglingkud nila tuwan. Iftirash. Amu in hida, na amu in magtukbu in duwa, ini in tuud. Ini in kuwan, bakis in karuwa, dambuwa' bisita ini lu, agen magtawa tuud, Rasulullah in tuud niya. Kita' sin bata', laung niya, "Makasasaw hadja aku," laung niya, "di' na aku lumaus." Nagbalik. Laung niya kan ama' niya, laung niya, "Kaya baytaan mu in Rasul?" Laung niya, "Way, taga bisita," laung niya, "biya' makasipug isab. Pangatud ku," laung niya, "malaku in parkala' pag-istoryahan nila dayn sin gawi ku pangdaakan ku kaku' yan." Laung sin ama' niya, "Okay." Pagmahapun nagbalik in Rasulullah iban sin ama' niya, ama' niya hi Al-Abbas. Laung niya, "Ya Rasulullah," miyawn laung niya, "diyaak ku in ungud mu, hi Abdullah. Babai mu, way laung niya limaus, awn kunu' bisita mu, ampa biya' dugaing-dugaing paglingkud niyu, biya' awn paghigung ha kasmara." Kiyublaan in Rasul. Laung niya, "Kita' niya in bisita ku?" "Unu mu, agi niya isab kaku'." Ana laung niya, tumtuma laung niya, baytaan ta kaw sa bang di' na maabut ha kabuhi' in anak mu yan laung niya, maglalaas, mabulag siya. Laung sin Al-Abbas, "Mayta', ya Rasulullah?" Na laung niya, "Bukun sadtu," laung niya, "ordinaryo, kuwan, bisita, Jibril sadtu." In malaikat tuwan, bang biya' mata ta ini, inday ku bang kaniyu isab. Di' manjari kakitaan ta. Pasal dayn ha sahaya makusug tuud, kumangi' in sahaya kiyarihil sin Allah ha mata ta bang malaikat in kitaun mu. So, kita' niya. Na sampay tiyahkik sin Rasulullah, "Kita' mu in bisita ku kaku', unu, ya, marayaw paglingkud niyu." Way na nagkuwan ni Rasulullah. Hambuuk pa isab dayn ha manga sabab, dimuwaa in Rasulullah, hati niya, bata' ini kapangandulan tuud, iban awn dayn ha Allah, mayta' niya kakitaan in malaikat sin di' yadtu manjari siya rin makita'. Dimuwaa in Rasulullah, "اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل." Hikatu sabab niya, duun ha Masjid Madinah yaun bukun pa bihaun in lingkat. Pagkadtu sin Rasulullah ha lawm masjid sumambahayang, sa before fardu sunnat. Advance siya, pagkita' niya in bata'. Unu kagiat in nagka niya, pakain-pakain in Rasulullah, unahan niya. Laung ta bihan in kiblat. Pagsambahayang sin Rasul sunnat, before siya himulang takbir, limingi' siya, iyutung niya in bata', papaabayun kaniya. Pagulug takbir, Allahu Akbar, imatras duwang tikang, tu tikang in bata', ya Abdullah, imatras. Kiyabistuhan sin Rasul, kita. Ubus sin duwa rakaat simalam, laung sin Rasul, tabiya'. Kita' kaw laung niya matras. Sin aku na in imutung kaymu. Laung niya, biya' diin isab laung niya Rasulullah, butan sin nagtalku hambuuk Rasul subay kaw abayan sin biya' kamu ini. Iyuyu' in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kahinapusan, dinguwa siya, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Awn pa riwayat, اللهم بارك فيه وانشر منه. In hati niya, dihilan mu siya barakat, iban dihilan mu anak mataud mahinang nakura'. Actually, in Dawla Abbasiyah, mansub pa ngan niya, Abdullah ibn Abbas. Dayn ha kaakuan niya nagparinta, mayta', barakat sin duwaa sin Rasulullah, اللهم بارك فيه وانشر منه, pataura in tubuanan niya. Bang andia aku mabisa mangduwaa, dumuwaa na aku bang man kamu makaanak mahinang alim. Amu in awn makapinturu katu', na sa' di', bang kita ini mangduwaa, adakala baliskat pa in pagtayma' sin Allah katu'. Insya Allah tabaraka wa ta'ala, in ilmu' manga taymanghud. Biya' diin maabut mari katu', awn labayan niya, pagiyanun sin sila sanad. Bang in Rasul mamichara, wayruun sa dayn ha manga apu' taniyu nakarungug. Kaingatan niyu yan. In nakarungug sahabi. Ubus in manga sahabat yadtu, kiyabayta' nila ha manga tabi'in. In manga tabi'in nakabayta', kiyapabaytaan sin manga sahabat, nakabayta' isab ha manga tabi'in, tabi'in. Sampay pababa', sampay hikaupat degree, maabut pa manga a'immatul arba'a, amu in a'immatul madhahibil muttaba'a wa mudawwana. In problema katu', di' taniyu mausul yadtu. In sahabat sin Rasulullah, baytaan ta kamu sin mattan, bisan di' ku kaingatan, baytaan ta kamu. Taga darajat sila bukun sibu' in taud sin hadis nabalik nila. Bukun sibu' in taud sin adlaw makaagad sila ha Rasulullah. So in guwa' niya, maawn in ikhtilafat, magbidda'-bidda', pasal diyungug sin hambuuk, wayruun diyungug sin tungkataud. Pasal wayruun isab sara' dayn ha Rasulullah amu in wajib subay magad-magad kaniya, di' na mag-usaha in manga kaibanan di'. Awn yan madtu in kaibanan kita' niya didtu in hambuuk iban niya ha maynaat pagmahapun maynaat. Magganti-ganti. So in manga ini, yan in tulunan sin ini. Puas kawapat sin Rasulullah in manga sahabat, nasab sin kaymu lahat karaihan sin Islam. Pa Iraq, Baghdad, Kufa, Basra, Syria na yan, manga Sham, manga Egypt, Maghrib, katan karunan sin Muslim. Mangunsanap in sahabat, mayta' magda'wa. So, in manga kaimaman, bang sila duun ha hula' yan, makakawa' sila pangadji', duun ha sahabat, amu in naghula' didtu. Yan in reality. Upama, hi Ali ibn Abi Talib, iban hi Abdullah ibn Mas'ud, kahinapusan sin kabuhi' nila hi Ali ibn Abi Talib manga 5 tahun duun siya ha Kufa. So, in manga ulama, manga tabi'in duun, amun way na bukun sahabat, way nakaabut sin iban Rasulullah, madtu kaniya, siyempre, sahabat siya, iban Amirul Mu'minin. So, in manga nakapangadji' yadtu kaniya, mataud da isab sumagawa' awn duun manga lagi tuud dayn kanila hambuuk, yadtu in turunan sin ini. Upama hi Abdullah ibn Mas'ud. Awn tau Ibrahim An-Nakha'i nakapangadji' kaniya. Paghubus hi Ibrahim An-Nakha'i, hi Hammad ibn Abi Salama. Hi Hammad ibn Abi Salama amu yaun in Sheikh hi Abu Hanifa. Maana niya manga duwa, tu, pa upat tau, madtu na pa imam. Maluhay mu taymaun in kabunnal niya pasal in Abu Hanifa piyagbata' siya tahun 8 Hijri. Nawapat siya tahun 605 Hijri. Maluhay mu taymaun. Hati niya, nakakawa' pangadji' duun na manga tabi'in tabi'in. So, bang kaw mangadji' sin manga kaimaman, hatiun mu sila, kani-kaniyan madhab, kabistuhan mu, dayn diin, atawa turunan sin ilmu' niya hisiyu sahabat. Pag'ubus manga ummat Islam, hangkan na subay taniyu pangadjian. Iban in pagpangadji' taniyu subay marayaw tuud. Pasal mahinang parsababan, ha huling jaman, way makapin, amura kuman in diploma ta. Way ingat ka. Wayruun makapin katu', amura in ngan sin ustadz. Bukun biya' sin nakauna, dihilan ta kamu sampul. In nakauna, bang laung niya hafiz, bukun biya' hafiz bihaun. In hafiz bihaun yan, in maana sin hafiz bihaun nakabalik Qur'an, sa' bang mu asubuhun diretso manga unu question, di' na niya kaansiran, bang di' mag-review na. Maana niya, bukun siya mutamakkin. In hafiz nakauna bukun makabalik Qur'an, makabalik hadis, makabalik katan itu hafiz. Upama punun ta hambuuk tau hi Ibnu Kathir, amin tagdapu sin tafsir, A'zam Ibnu Kathir. Bang laung sin kitab, قال الحافظ المحدث المفقه المؤرخ. Mapun niya in upat. Hati niya, namung in tau maingat ha hadis, tau maingat ha tarikh, tau maingat ha tafsir, tau maingat ha hadis. Hafiz in ngan nila. Upama, mamichara in kitab, bang mu basahun, قال المؤرخ المحدث الفقيه. Bukun siya mufassir. Kabistuhan mu bang kaw magbabasa kitab hi Imam Nawawi. Bihan di in pagngānan hafiz, amu in, alhamdulillah, biya' proud isab kita, bang awn pamilya ta makabalik Qur'an. Sa' na bang di' makaribi manga hangkabulan, way ra, malawa' da. Bihan in darajat sin ilmu', amu in nakauna iban sin bihaun, biya' sin sambat, in piyangadjian nila nakauna amura in Qur'an, ta bihaun. Mas marayaw pa in bihaun, taga baris. Ha time sin manga tabi'in, wayruun yan. Kaingatan mu hadja nun, iban ba, way titik niya. Open hadja, nibrat. Way yan kuwan niya. Nahinang yan, nahinang yan kita, pasal nabalik nila in Qur'an. Haulihan na yan, ha time sin manga sahabat, manga amin tabaqatul ula dayn ha manga tabi'in, wayruun yan baris niya. Way yan. Na bihaun ay, Qur'an, tiyatakan sin pamarinta sin Saudi, mumus siya, yaun in taud sin ayat, yaun in sura, yaun in juzu'. Kakatu, baya' mu di' mamasa, bisan kaw way nakapangadji' madrasa, makabasa kaw taga baris siya. So, marayaw in parasahan ta magpangadji' iban mag-research. Ha nakauna tu masi. Awn yan bihaun pagyanun nila ilmul makhtutat. Amu in manga nasulat sin manga nakauna, manga tabi', tabi'in atawa murid nila. Yaun piyapondo sin kaibanan turas, bang kita in mamasa, wallahi, sapahan ku kaniyu. Marata na kamu, di' taniyu kahatihan. Kailangan awn, kalagihan awn makapangadji' kaniya ha ilmu' makhtutat, pagbasa sin manga sulat amu in way pa titik niya. Kaibanan kitab yan, hi-xerox sin muallif, amu in original sin katas nasulat. Biya' kan Ibnu Hajar Asqalani. Amu in nasulat nila tu, yadtu didtu, xerox niya tu, hipikit. Sulayan mu basahun, di' mu mabasa. Bihaun way usak ta. Mamasa kaw fiqh, yaun, hukuman niya, baytaan kaw di ha kitab ini, kitab yaun pangawaan ku, in nakauna mahuni. Inda Imam Shafi'i bang sila huminang kitab, di' umukab kitab dugaing pangawaan nila ilmu'. Bismillahirrahmanirrahim, kawaun in bolpen, diretso. Wayruun ta'liqat, way katan. Diretso dayn kanila. Pasal mayta', balik in Qur'an, balik in hadith, balik in katan. Hangkan in kitaniyu subay magpatuyu' ha kaanakan, bisan pa kita malaas na, pwede da isab mangadji', kaibanan umingat da isab bisan malaas na isab. Dihilan ta kamu dalil. Hi Imam Malik, ingat niya amu unu, hambuuk dayn kitab mahinang niya amu in Muwatta. Muwatta ibn Malik. Way na dugaing. Manga kapuldagan. Imam na yan. Sa' pagdatung sin kamuridan niya, maawn na in Mudawwana, maawn Sugra, Kubra, mataud sampay pa bihaun. Sa' bang wayruun yadtu mangadji' ha ulihan nila, di' yadtu mag-improve, di' lumuag in ilmu' nila. Hangkan nakangānan siya madhab, pagka in kamuridan nila, kiyalukis nila, kiyabaktul nila, dan piyangadji' nila, nahinang madhab. Kan Ahmad ibn Hanbal. Hambuuk da in kitab niya, Musnad. Amu in pakiyanun nila Musnad Ahmad ibn Hanbal. In kitab yan, manga 2 inches. In luun niya yan hadith, magkulang maglabi bayta' sin magsarah kaniya, manga 400,000 ngaibu. Bukun yadtu kiyawa' hi Imam Ahmad ibn Hanbal dayn ha kitab. Biyalik niya yadtu ha manga kaibanan muhaddisin, pagmikit duun, pagsulat niya kitab diretso. Biya' diin ingat nila. Unu kita biya' ubus umiyan kaw, way na problema manga apat madhab yan. Diretso kita pa Qur'an iban hadith. Hisiyu kaw? Kaw. Mamahunit in tafsir Qur'an. So, in buwat niya bihaun bang mangadji' pa hula' Arab, maabut pa darajat doktora. Amu in pagdoktora, amu in thesis hinang mu, in kaibanan kitab way mu mabasa, way kasayuhan mu didtu. Hangkan in katan nakahasil sin magister atawa doktora niya, biyubutang san didtu. Nakakawa' aku doctorate ku ha subject, ha ikhtisas biya'. So, ha kaibanan, di' nila kahatihan. Nangadji' kami ha Syria, awn doktor, bang aku umiyan, pagka bukun aku Arab, way na maingat dayn kaniya. Lahat lumabi, way na, ha bahasa Arab. Mayta' ba ini manga Subu pa pasal manga pag-air kamu? Bang ku mayta', di' mu kaingatan. Way laung. Labi 10 tahun aku nahinang na doktor. Aku na in consider na aku na maingat. In piyangadjian ku amura in bahasa Arab. Biya' tu yan. Na pagka in Imam Shafi'i, way, kuridas katan. Mara. Biya' yan. In kitaniyu bihaun, nakaanakan taniyu subay tuun sumunu'. Biya' kan Ahmad ibn Hanbal, mismu anak niya hi Abdullah ibn Salih, amu yadtu nagpasampay limuag in pangadji' niya. Sa' in kapital nila amura in, amu in kitab hambuuk yaun Al-Musnad. Kan Imam Malik damikkiyan amura in Muwatta. Sa' simaplag limuag, limaggu' in pangadji' nila, pasalan in murid nila, murid sin murid nila, simung in ilmu'. Biya' sin agi sin guru ta kaina, bunnal yadtu. Kadagihan mu mabalik in tahun buhi' hi kuwan. Kalagihan mu mabalik unu tahun, hawnu siya hula', para kaingatan mu hisiyu sahabat pangaan nila, dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang di' taniyu pangadjian marayaw, pagsusunan taniyu. Awn nangissa pasal sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, baris lang ini, ha, baris lang. Diya kunu' sin amaun niya, Abu Talib, atawa kunu' niya Abdul Muttalib. Pagduun kunu' ha Basra, Basra. Kita' sin hambuuk pari' rahib. Liling niya in bata', laung niya in bata' yan, hisiyu kan siyu anak yan. Laung sin kaagaran niya, hi Abu Talib ba, atawa Abdul Muttalib, laung niya anak ku. Pabukun. Laung niya, ayaw kaw magputing kāku'. Di' na laung niya manjari in ama' sin bata' yan buhi' pa. Kiyatumtuman ku in sira yadtu, di' hawla pagbasa natu' katu'. Laung nila, Basra, bukun tuwan Basra. Bang Basra, ha Iraq, bang Busra, yadtu ha Sham. So, in maana niya, Busra, pasal in pagtabuan sin tau Makkah, dayn ha Makkah pa Sham. So, duun ha Busra. Matiyu lang. Na in kitaniyu, ayaw, kuwan, subay magtuyu' kitaniyu. Ayaw kaw mag-iktifa, laung mu, pwede na, makabalik aku hadis, makanasihat aku, amu in manga ayat mabalik ku. Ubus in manga ayat biyalik mu, amu in manga hawpu-hawpu sadja, manga pagtarawih, kiyatumtuman ku manga apu' ku yadtu. Hikaduwa rakaat, Qul huwallah katan, amu in juzu' ha taasan yadtu, parahal kaw bang hati awn makabalik, labi marayaw hati, ubusun katan niya, nang karumun ka juzu'. Biya' sin agi ku kaniyu. Sahabat sin Rasulullah bukun sibu' in darajat nila. Pagkadtu pa murid nila, bukun di' sibu'. Bang kaw umukab kitab Mustalah al-Hadith, biyayta' nila in pinakamarayaw, pinakamahalga' sanad, bang hi Imam Malik in mamayta'. Pasal mayta', awn naguru hi Imam Malik, in naguru niya hi Abdullah ibn Umar. Pagngānan hi Nafi'. Sa' bang mamayta' in kitab عن مالك عن نافع عن ابن عمر, pagiyanun nila silsilatud dhahab. Amuna in silsila sin ilmu' pinakamahalga'. Aku tiyali' ku, laung ku, "Mahuy ku ini kagad." Pagkita' ku hi Abdullah ibn Umar nawapat siya tahun ka-74. So in murid niya, maana niya, mahaba' pa in umul kaniya, kahagarun tuud nakaabut iban hi Imam Malik. Pasal Imam Malik, kaingatan niyu bang unu tahun piyagkata'? Tahun ka-94. Atawa ka-97. Maana niya, kahagarun sin akkal mu bang mu kahatihan unu siya tahun, iban hawnu hula', iban sin taud, iban niya nag-abut amu in murid sin sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na pagpangindi ka diway. Lamurun ku in baran ku bang hadis na qala Rasulullah, di' bisan hikabayta' bang hisiyu nangistorya. Na, parkala' mahunit ba ini tuwan, mahunit sin pangadji'. Hangkan na bihaun in hula' sin Arab, kakahunit sin pagpangadji', iban kataud sin parkala' alupun nila bahagi'-bahagiun na nila. Kamu manga katilibut sin dunya, bang kamu mangadji', mari mabaya' kamu mangadji' fikih, yari. Mabaya' kamu mangadji' hadis, kulliyatul hadis, yari. Kulliyatul syariah, yari. Na bang kamu mabaya' mahunit-mahunit atawa kan pagkunun mu in sara' sin dunya iban sin akhirat, kulliyatul syariah wal qanun. Sin buat tabiaun biya' yadtu. Di' na yan lumiyu. Sampay biya' sin agi ta kaina, mikit na katu', bang kaw makapangadji' ha Saudi, in akkal mu biya' tau didtu ha Saudi. Pasal in libru kontrolado. Awn manga libru, hambuuk pabistuhan ta kamu, bang kaw makara libru ha Saudi Arabia, tau Egypt makahinang saggaw-gaw. Biya' na kaw kasaggawan bang di' katu' manga 2:40. Na biya' diin na in dunya ta ini bihaun ini, mayta' na yan. Sin hambuuk da in Qur'an niya, hambuuk da in Nabi niya, mayta' na yan. Maana niya awn tuud problema. Bang awn dapat, in manga magpangadji' dayn di, ayaw na ba kamu sumupu ha manga hula' piyangadjian niyu. Aku, liyubus ku in baran ku tuwan, bisan aku nangadji' asiri, di' aku kapagsupu kanila. Sin Qur'an in piyangadjian nila. Mayta' bang aku diretso didtu sa Qur'an sumupu, ayaw na kanila. Pasal in addat yan, awn kontrol niya ha pangadji'. Awn, yaun in kusug sin pangadji' mu, sa' in addat mu biya' yadtu, awn waktu makontrol niya in pangadji' mu, makontrol sin addat mu. So, di' ikaw unu, hibugit mu in addat sin tau kapangadjian mu, in pangadji' niya kawaun. Biya' agi ku kaina kaymu. Anu? In Ahmad ibn Hanbal, nakadtu pa Hijaz, amu in Saudi Arabia, pa Makkah. Pasal di' siya mamarahi, bukun mamarahi kaniya amu in ilmu' sin duun hadja Baghdad. Nakauna yadtu bang awn na mawapat manga tau mahalga' ha Islam, awn na manga tau maingat, awn na mamisara. Nawapat hi Imam Ash-Shafi'i tahun 204 Hijriah ha Egypt. Laung sin tau Egypt, iban sin nakarungug dayn ha manga Baghdad. حينما مات الشافعي مات السنن. Ha waktu miyatay laung ni Imam Shafi'i, miyatay in sunan. Sunan ini hadis. Maana niya ha time niya way lumabi in ingat dayn kaniya. Nawapat hi Imam As-Sawri, Sufyan As-Sawri. Ha kitab, awn duwa in pagngānan Sufyan. Sufyan ibn Uyaynah, tau Makkah. Sufyan As-Sawri, tau Baghdad. Nawapat hi Sawri, laung sin tau Baghdad, iban sin tau Makkah, katilingkal sin dunya. مات الثوري مات الورع. In wara' ini, amu in makalabi dayn ha taqwa. In taqwa yan mabuga' kaw makarugtul sin hinang hukuman pagamahan kaw sin Allah. In wara', kabugaan mu sampay manjari hinangun, kalu-kalu mahinang problema, di' mu na hinangun, wara' in ngan niya. Ha waktu tahun 241 nawapat hi Ahmad ibn Hanbal, dugaing na. Hangkan in kabtangan sin guru ta kaina bunnal. Puas dayn kan Ahmad ibn Hanbal, magkaproblema na in ummat. عندما مات أحمد ظهر البدع. Wayruun miyatay magad kaniya ha kahalga' sin Islam, pasal miyumus niya. Sa' awn na lugal gimuwa' in kabid'a-bid'ahan. Sabab sin agi sin guru ta, maana niya, kaingatan niya, iban kaingatan ta. Unu masa gimuwa' in fitna. Bang in tau maingat way na ha lawm sin dunya, fitna yan, fitna na yan in sumubli. In kitaniyu bihaun mataud guru ta. Sa' na problema, mismu ha kid niya duun tumubu' in fitna. Biya' yan kahalan ta. Sa' in manga tau ini bihaun way na, malugay na. Malugay na. Kan Imam Malik, bang kaw mabaya' mahugut in pangatayan mu ka magmadhab kaniya atawa magad ha ilmu' niya. In guwaan sin ilmu' hi Imam Malik, adakala kumawa' siya dayn ha guru niya hi Imam Zuhri. Hi Imam Zuhri piyagbata' sa' mahaba'-haba' in umul niya. Tahun 58, awn pa sahabat. Sa' nabata'-bata' siya. In Imam Zuhri guru niya hi Salim. Hi Salim ini nawapat siya tahun 72 atawa 62 Hijri. Hi Salim yan, in ama' niya hi Abdullah ibn Umar. Para humugut in panayma' mu in katan ilmu' sin sahabat, ilmu' sin Rasul, makadtu pa sahabat, makadtu pa anak sin sahabat hi Salim, in kusug sin iman niya. Nakapagduman sila naghajji iban sin hambuuk nakura' sin Banu Marwan atawa kan Banu Umayyah. Kakilahan nila hi Salim. Laung niya, "أنت سالم؟" Laung niya, "نعم يا أمير المؤمنين." Laung niya, "سلني حاجة." Pangayu' na kaw kāku', unu-unu na. Laung sin nakura'. Pasal in nakura' time yadtu bang maghajji, magdā manga unta', pagdā alta'. Pasal way check bihaun, way manga ATM. Ubus alta' yadtu bukun katas, patugas katan, bulawan atawa kan bronze. Laung niya, "سلني حاجة, pangayu' na kaw," laung niya, "kāku' in kalagihan dihil ku." Pasal apu' sin ina', unu ba, anak sin sahabat, apu' sin Umar bin Khattab. Laung niya, "أمير المؤمنين، أمن حوائج الدنيا أم الآخرة؟" Unu na in kabayaan mu pangayuun ku kaymu? Parkala' pagdunya atawa pag-akhirat? Laung niya, parkala' pagdunya. Laung niya, mahinang ku problema. Ikaw pa isab in pangayuan ku, laung niya, bukun da kaymu in dunya. Siya in tagda ku Allah, di' da aku mangayu' kaniya. Yadtu in kusug sin iman. So, way pagduda mu, tumayma' sin ilmu' niya, atawa di' mu kabagsakan, di', kaymu na alta' yan, ayaw kamu mayta' sin bunnal, tangu' na hadja kaw. Guru bihaun, misan di' baytaan, misan di' dihilan. Pagtambul kamu masjid COVID, misan way pa, tambul, oh. Subhanallah. Yan in darajat sin ilmu' nakauna iban sin bihaun. Dahun mu mag-istori manga guru, tuan guru, ayaw na, ha? Mag-istori na kita ni. Unu in Jumaat yan, fardu, sunnat, hadi. Kabayaan sin parinta, maana niya, malabu' na in ilmu' ta biya'. Na laung ku kanila bang buhi' Ahmad ibn Hanbal, way masipa' kamu katan. In fardu yan awn definition niya. In fardu, wajib kaingatan niyu definition niya, kabistuhan ku yan. Ha ilmu' fiqh, الواجب ما يثاب فاعله ويعاقب تاركه. Amu yan in kiyapangadjian, buku niya. Ini yan bakas niya pangadji', piyangadji' sin manga fuqaha, awn dalil ha Qur'an para ha akhirat yan. Siksaun kaw sin Allah, bang kaw di' huminang kaniya, dihilan kaw pahala', bang kaw makahinang kaniya. Ini in ta'rif sin manga fuqaha. Bang ha manga usuliyun, iban sin muhakkikun dugaing. فالفرض أو الواجب ما ثبت بدليل قطعي. Biya' sin Ramadan. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Qat'i, awn dalil ha Qur'an, awn dalil ha hadis. Di' kaw makaiyan bukun fardu. Atawa pasal Jumaat, di' kaw makaiyan bukun fardu. Na mayta' mu tambulun in masjid, istori lang in sabab. Manjari mu tambulun, bisan fardu siya, manjari mu hundungan, bang in sabab niya dayn ha Allah, qat'i da isab siguru. Na, istori. Biya' yan, biya' yan in kabunalan sin ilmu', biddaan sin ilmu' tabiya' iban sin nakauna. In nakauna yadtu, tumindug tuud bisan hikamulakan. Sambatan ni Ahmad ibn Hanbal, bang asal laung niya para matay na aku, okay ra kāku', ayaw hadja gantian ku in kalam sin Allah. Mingkatu biya' di', bisan di' sa bintayan nila tuwan. Diyugalan man hi Ma'mun, hi Mu'tasim laung niya, in katan magdada'wa yan, di' manjari magda'wa bang siya di' umiyan in Qur'an makhluk. Na umiyan na in kaibanan, nagta'wil na laung niya, awn da isab kalam sin Allah. إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان, bisan da in sahabat hi Ammar ibn Yasir, nagkufur da, sa' bukun agad in pangatayan, umiyan na hadja kita ini, para kita di' mabinsana' sin nakura' yan, umiyan kita makhluk in Qur'an, sa' bukun agad in pangatayan. Correct man yadtu manjari, sa' in Ahmad ibn Hanbal di', bang aku matay laung niya, mayta' ku mahinang problema sin masi ra aku matay. Bang niyu aku bunuun pasal sin Qur'an, amu na in baya' ku pasal Qur'an, ayaw hadja pasalan di' magad ha Qur'an. Biya' tu yan in parkala'. So, manga ummat Islam, balikan ku bang in riwayat mamayta' عن مالك، عن نافع، عن ابن عمر بن الخطاب, makusug yan. Atawa laung niya عن مالك، عن الزهري، عن سالم، عن ابن عمر بن الخطاب, pag-iyanun nila أصح الأسانيد, pinakakorek na sanad sin katan. Dayn ha manga sanad. Nabasa ku ha lawm sin kitab, hatayan pa sin manga sahabat, ngiyanganan sin manga ulama, awn pitu sahabat. Faqih, manga maingat, lumabi ingat dayn ha kaibanan. Pag-iyanun nila, فقهاء الصحابة السبعة. Hisiyu in manga tau yan, manga unta ini research niyu. Hisiyu? Abdullah ibn Umar, mula-mula. Hikaduwa, Abdullah ibn Mas'ud. Amu in nakadtu pa Kufa. Hikatū hi Ali ibn Abi Talib. Hikaupat hi Abu Hurairah. Hikalima, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hikaunum hi Jabir ibn Abdullah. Hikapitu, Abu Musa al-Ash'ari. In manga tau yan duun kumawa' in katauran sin manga ulama atawa manga tabi'in, manga ruwatul hadith, duun kanila kumawa'. Pasal sila yan in madaran makaalup ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Para awn ilmu' niyu, in sahabat mataud hadis mabalik niya, wayruun na dugaing hi Abu Hurairah. Pagbayta' hi Ibn Hajar ha lawm kitab niya, mahunit aku mahagad, laung ku bukun isab kita diskumpiyado, bukun kita makulit. Kita' in biodata niya. Mataas na 4 tahun nag-abut in iban Rasulullah kabuhi', Muslim siya. Sa' sampay duun didtu ha bay sin Rasulullah. Hi Abu Hurairah simud pa ka-Islam tahun 7 na Hijri, 7, bunu Khaybar. Tahun 7 Hijri. Pag hikam ku tag-isa first quarter nawapat in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amura in lugay nila nagagad. Sa' gimuwa' siya in pinaka, amin laung nila أكثر رواية. Pinakamataud na hadis nabalik niya iban kiyabayta' niya dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam kamu. Bunnal niya kaibanan sahabat, ya. Magduda kami. Amin bukun manga sahabat mataas, biya' na sin agi ku magbidda' in daraja niya. Bang awn story, awn meeting biya' ini, unu in di' mu kaingatan, yadtu kaniya. Laung sin hambuuk sahabat biya', pila adlaw ra kaw laung niya nahinang Muslim. Muslim na kami asal ha Makkah sampay ha Madinah, ikaw laung niya tahun 7 hadja kaw simud. Biya' kaingatan mu na in katan, di' na mu kaingatan. Laung niya, sapahan ku pa Allahu Ta'ala. Minig aku dayn ha hula' ku Yaman, Daws. In gawi ku laung niya, sumud pa ka-Islam, tumabang ha Rasulullah. In kamu yan laung niya kaingatan ku. Nagbakuit laung niya in Rasulullah dayn ha Makkah, kamu pa in sung mamunu' kaniya. Ubus ba laung niya biya' unu yan kamu. Mayta' aku in mataud mabalik niya. Simipug in manga kaibanan. Bunnal niya in Rasulullah, in manga sahabat kaibanan, bakas niya nakontra. Bakas dimuy kaniya dayn ha Makkah mari pa Madinah. Sampay hi Talha ibn Ubaidillah simapa siya. Laung niya ha manga sahabat, manga ahlu Badar katan mahalga'. Iyanan na laung niya in katan iban taniyu. Aku laung niya di' aku magduda, mayta' laung niya mataud in mabalik hi Abu Hurairah. Pasal aku laung niya kiyasaksian ku. Madtu aku mahinaat yadtu ra siya, madtu aku tusuga yadtu ra siya, madtu aku mahapun yadtu ra, madtu aku rum yadtu ra. Ampa dami dayn ha rait sin Rasulullah, bang dumaig in Rasulullah, asawa niya. I-research ku laung ku mayta'. Datung niya pa Madinah way asawa. So, wayruun makalipagi kaniya, makaagad tuud ha Rasulullah madaran. So, gumuwa' siya in mataud hadis, nabalik niya, sumunu' hi Abdullah ibn Umar, sumagawa' bang maghasad kahi maingat, hi Abdullah ibn Umar, hinda Ali ibn Abi Talib, hinda Abdullah ibn Mas'ud. Manga ummat Islam, manga taymanghud, duun in labayan sin ilmu'. Bukun gimuwa' in ilmu' mari katu' labay taga inu, bukun yan. Nagpangadji' tuud yan. Amu na in katu', ha kissa, lumabay ha manga Malaysia. Agama Suuk. Lumabay. Na kiyasangga na kita sin pangadji', mataud da isab dayn ha Malaysia magguwa'. Sampay dumihi resulta, bang bulan Safar, haba Arbia, magtulak bala, mamaygu', manga sapa, tubig, unu, ibarat dagat, nakawa' ta yan ha Malaysia. Parsababan, Ha bayta' sin mu'arrikhun iban sin du'at. Parsababan in pagnasihat nakauna tu nakatutuk lang bugaun in tau baytaan sin bala' unu na man ginisan hangal. Pag'ubus gimuwa' ha historia tu in bala' yan nimaug adlaw Arbi'a. So, natayma' sin tau ta dayn di bang Arba'a bulan Safar, subay magpanulak bala'. Bukun yadtu bunnal kahalan kaw. Bat awn da isab manga nakikita' ku laung kita adlaw Arbi'a, tiyabang sin Rasulullah dihula, tiyabang sin Allah in Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In Ghazwatul Khandaq. Maghanggaw na in katan. Nahinang na sin Rasul iban sin manga sahabat niya, naglungag malawm yadtu in Khandaq. Nag-suggest kaniya hi Salman al-Farisi, tau Faris, Persia. Laung sin Rasulullah, unu laung niya in hinangun taniyu? Matiyu' pa sila kaniya. Tahun 5 Hijri ini. Laung hi Salman, kabiyaksahan namu' laung niya, piyangadji' namu' in kusug sin kura' lumaksu. Mawn in layu' niya. Na, ubus laung niya, unu in plan laung niya, maglungag kitaniyu. Sa' pa iyan niya, unu in bakas. Ha time yadtu, upat da kura' in nakaliyu simud pa lawm. Hambuuk dayn kanila, hinda Amr ibn Wud. Hambuuk dayn kanila, hinda Bishr, hambuuk dayn kanila, Ikrimah ibn Abi Jahl. Basta upat yan. Bimuwa' in Rasul, pagka mataud in kuntra. Pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adlaw Arbi'a, puas zuhur. Sin duun pa, piyaratungan sin Allahu Ta'ala, tagha hagbut, sobra in hagbut. Minig in tau Makkah ha time yadtu, dimuwa' in Rasulullah adlaw Arbi'a. In manga nagdaan wa nakauna, maingat ha tarikh. Di' ba, nagyan aku kaniyu, kalumus sin Pir'aun, adlaw Arbi'a. Ano? Amu in imiyan siya mahadjana' laung niya, "أنا ربكم الأعلى," adlaw Arbi'a. Piyagbata' sila adlaw Arbi'a, hi Pir'aun, miyatay sila, miyatay siya adlaw Arbi'a. Sa' bukun in maana niya in katan adlaw Arba'a mangi', bukun. Timing hadja, didtu siya piyag-anak, didtu siya miyatay, duun na laung in bala'. Awn sa na laung Qur'an, سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما. Kissa yan sin bala', dimatung subu-subu sin Arbi'a, hangkan natu' mahinang walu adlaw, pitu dum. Mayta' pitu? Hati niya, mataud in adlaw, pagka dimatung mahinaat subu-subu sin Arba'a, minig siya naubus sin bala', Arba'a da isab sin simana hambuuk na. So, mahinang walu adlaw, pitu dum. In history sin tafsir, basahan niyu, dimatung yan in bala' yan Arba'a, adlaw Arbi'a. Timubtub siya adlaw Arbi'a. So, mikit ha manga tau magdada'wa, malas laung niya in adlaw Arba'a. Bukun niya tuud na. Unu na yan adlaw sibu' da yan, dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' bang tiyakdir sin Allah duun na jumatu matay in tau atawa unu, jumatu kaniya mangi' marayaw, dugaing parkala' yan. So, bang awn dapat, in pagnasihat taniyu, bukun hadja mahsur amin tartantu siya pagzikir, pag-ibadat, katan parkala' dunya, kaligahan taniyu in tarikh, kaligahan taniyu in ilmu' manga nakauna tu, supaya kita makasuku kanila, pasal laung sin manga awn magiyan manga ini tabi'in, laung niya, di' sumannang in ummat ini, bang di' na niya mahinang in bakas amin nakapasannyang ha manga ummat nakauna. Maana niya, subay taniyu sukuhun sila. Subay taniyu sukuhun sila. Biya' ini karan. In bunnal niya, mabaya' kita iban sin di', magsusung in lugay, magsusung in layu' ta pa Islam. Na sa', bang ulungun ba in Allah Ta'ala, bang yan in tau mukhlis tuud, in bayta' sin manga tau maingat every 100 years. Bang awn da magtuyu' duun awn tau marayaw, awn yan gumuwa' pindahan niya in kahalat sin ummat. Na in problema, bang in Allahu Ta'ala mabaya' mamindahi sin kahalan sin kawman, ubus wayruun isab tau mapatut pangandulan. Na hati ku isab amu in gam yaun, magsusug na ini sin hula' ta pasal maabut 100 tahun, subay magpinda na, magpinda kita pa mangi'. Nabinsana' kita. So, magmatuyu kita, kaanakan ta, ginhawa-baran, magtuntut ilmu' sin Islam, iban magpabuntul ini akida, ini bukun hadja ini pabuntulun ta tubtub kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hinang subay pabuntulun sin tau. In akida niya. Amu yan in sukang sin agama Islam, bang in tau mababa' in darajat sin ilmu' niya, tumaud in fitna. Tumaud yan in fitna. Pasal in bala' hidihil sin Allah mari pa dunya ini depende ha kusug sin iman ta. Biya' sin bala' kan Ahmad bin Hanbal, makusug tuud. Pasal makusug in iman niya. Bang yadtu ha ummat dugaing atawa ha tau dugaing, di' yadtu kaya niya. Punna niya manga ummat Islam, in kaguruhan nakauna, in kaimaman mag-addat, iyaddat sila, yan in manga kabtangan nila ha lawm sin kakitab-kitaban. In kaimaman upat yan, tū dayn nakapagsabunnal. Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad nakapag-istorya na, nakapagbuhus view sin kitab. Pagga in Abu Hanifa, manga upat yan, in naiban niya ra nakapag-alug sila. Amura in Imam Malik. Ubus way pa isab time, subay hadja bulan paghajji atawa tahun paghajji. Pasalan in Imam Malik Ibnu Anas rahimahullah, wayruun hula' kaguwaan niya dugaing amura in Madina. Pag'iyanun nila Imamu Daril Hijrah. Hati niya imam siya sin hula' amu in paglainan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang kaw mangasubu, atawa matalimu, mayta' tuwan Imam Malik, di' mabaya' manuntut ilmu'. Bukun di' mabaya'. Sobra in ilmu' ha Madina. Hula' yaun sin Rasul. Katan in makakita' sin addat sin Rasul, makarungug sin bichara niya, kiyalukis katan, mararahi na kaniya, duun hadja ha Madina. So Imam Malik, yaun na tampat ha Madina, ha Baqi. Tahun 179 muwi' na siya. Sa' yan in manga bakas niya, manga murid niya. Na-obserba ku, ha time ni Imam Malik iban Imam Shafi'i buhi' pa sila, way problema. Biyusan hi Imam Shafi'i in kitab niya Muwatta. Biya' pitu adlaw. Biyalik sin Imam Shafi'i laung Imam Malik, makawa' mu na laung niya, balik ku na. Pitu adlaw. Kita' niyu pitu adlaw mamassa kitab, di' ku kaingatan bang unu in resulta. Imam Shafi'i umul 9 tahun balik niya in Qur'an. So, way pagduda mu ha manga tau yan, kaingatan ta bang hisiyu in guru nila, guru sin guru nila, sampay pa sahabat. Manga tau, unu ini, astig. In ha kaimaman upat, in mataud kitab mahinang niya kabuhi' niya Imam Shafi'i, tuud nahinang niya kitab. Time niya ha Iraq, nakahinang siya kitab niya, ngān niya Hujjah, Al-Hujjah. Pag'ubus yadtu, awn nahinang niya kitab pagngānan nila bihaun Ar-Risalah, kitab Ar-Risalah, panagnaan siya kitab mamayta' pasal ilmu' usulul fiqh. Usul al-fiqh. Paglain niya pa Egypt tahun 200 Hijri, pag 204 tahun siya ha Egypt, nawapat didtu, yadtu in kubul niya ha Egypt. Nakahinang na isab siya didtu kitab amu in pagiyanun nila Al-Umm. Amu in pagiyanun nila Madhhab Al-Jadid. Manga ummat Islam, pag simunu', nawapat na siya, awn simunu', kamudian timaud in kitab nila. Amu sa ini maksud ta. Bukun tumaud kita usul ni, in ilmu' ta di' sumulid siya atawa di' mag-improve. Pagka sila biya' ha yan kuwan niya. Time nila buhi' in Egypt yan, madhab Maliki. Maksud sin Imam Shafi'i, Imam Shafi'i bang mu pabissarahun, wayruun manga subu amin di' niya kajawaban, iban di' niya matasi, makoreksiyunan in pangasubu. Dugal sin tau Egypt kaniya. Sampay nagduwaa sila, laung niya, "Ya Allah, patayan na Imam Shafi'i ini. Bang di' ini matay, way maig in ilmu' sin Malik. اللهم أمت الشافعي وإلا ذهب علم مالك." Sa' way nahinang fitna biya' sin bihaun ini, way ba khilafat. Sa' in bakas nila, yan duun bihaun, ini sampay bihaun, biya' sin agi sin guru ta, puas dayn kan Ahmad ibn Hanbal, amu in sa' gumuwa' manga tau maingat, sa' khalaf in ngan nila. Sa' actually, bang kaw mamassa, in pagyanun nila salaf yan, awn yan, umiyan, agad in sahabat, bukun manga ummat Islam. Lugawi yan, in maana sin salaf, كل من قدمك. Katan sin muna dayn kaymu salaf, bisan in Fir'aun awn ayat namayta' salaf in ngan niya, hati niya tau muna dayn katu', ummat muna dayn katu'. Sa' ha istilahat diniya, in salaf yan manga tau maingat, puas sin manga ini tabi'in, salaf in ngan nila. Pasal bang mu dahun in sahabat, laung mu salaf, dihilan ta kaw dalil. Bang sahabat in ngānan mu, i-address mu kanila, jalil. صحابي جليل. Pagka bang salaf, in-address mu kanila, salaf as-salih. Sa' di' kaw makaiyan, صحابي صالح. Di' yadtu taymaun sin sara', iban di' taymaun sin luga. So, in maana niya in salaf, dayn ha manga tabi'in, tubtub manga before siya mag 300 years, gimuwa'. Pasal gimuwa' in fitna bunnal tuud in agi sin manga kitab, puas kan Ahmad ibn Hanbal duun gumuwa'. Duun na gumuwa' in problema sin aqida, awn na Asha'ira, awn na Maturidiya, awn na Jabariya, awn na Qadariya. Katan yan jinis babarapa yan, pasalan mayta', wayruun na biya' sin agi ta kaina, pangasubu hi Umar ibn Khattab kan Abdullah ibn Abbas, laung niya, كيف تختلف هذه الأمة كتابها واحد ونبيها واحد؟ Sambag hi Abdullah ibn Abbas, laung niya, Amirul Mu'minin, نزل علينا القرآن وعرفنا فيما نزل وأين نزل، ويأتي قوم بعدنا لا يعرفون شيئا، وإذا يقرؤون لا يفهمون، ويأتي كل منهم برأيهم ويختلفون ويقتتلون. Hati niya, laung niya Amirul Mu'minin, timurun in Qur'an ha waktu taniyu, Rasulullah buhi' pa kitaniyu, kiyaingatan taniyu, hawnu kitaniyu lugal timurun in Qur'an, in ayat, iban mayta' piyaturun unu in maana niya, ubus dumatung in haulihan dayn katu', di' nila yan kaingatan, bang nila basahun, di' da kaingatan. Hangkan mawn in pag-ikhtilaf. Sa' manga ummat Islam, in naupud ku kaniyu, bang agad-agadun in nakauna, dimor kaw mamassa makusug, dimor magsulut in manusiya'. Biya' dugaing in dimor mamassa, dimor mag-ikhtilafat. Mayta', pasal in sanad sin ilmu', mismu in sanad, in ngan sin kakitab-kitaban, di' nila maurul, bang hisiyu in tagdapu', hisiyu in nakaimbento. Biya' sin sambat, upama, parkala' aqida. Awn manga guru bakas diyungug ku, nag-aluk laung niya, nakapag-aluk hi Ahmad ibn Hanbal, iban manga Asha'ira. Laung ku, Sheikh, in Asha'ira, in founder niya hi Imam Ash'ari. Imam Ash'ari, nawapat siya tahun 324 Hijri, atawa 304 Hijri. Way na asal hi Ahmad ibn Hanbal, malugay na nga. Biya' diin kapagbat niya. Na bang laung ku kaw umiyan, bukun Imam Ash'ari, bat Asha'ira, mas na bat malugay na. Hati niya in founder sin Ash'ariya, hi Imam Ash'ari, Ali ibn Ismail. Bang aku nalupa, nawapat siya tahun 300 na labi Hijri. Damikkiyan hi Imam Maturidiya, nawapat siya tahun 333 Hijri. So, bang in tau hi history mu, before yadtu, maana niya bukun bunnal. So, in problema, in fitan katan, dumatung yan, puas na kawapat sin Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. In Imam Shafi'i, mataud yan naaluk niya manga Mu'tazila. Sa' Imam Shafi'i bunnal niya, mainu-inu aku baga bukun kita alim. Bang siya mamichara, siyempre, bahasa Arab, way tuud makatawakkal umiyan, laung niya bukun niya. In manga Mu'tazila, asal niya iyan laung niya, ayaw nu hinangan niya, hikakangi-kangi. Asal nag-iyan Imam Shafi'i, قد غوى الناس حتى أحدثوا بدعا في الدين بالرأي لم تبعث بها الرسل. Asal buhay pa Imam Shafi'i niya na gawa, hati niya makasima in manusiya' sampay laung niya mag-imbento sin ba'gu bid'ah. Ha agama laung nila, ha agama, sin pikilan nila in piyapanaw, لم تبعث بها الرسل, wayruun dalil dayn ha manga karasul-rasulan. Asal yan, buhi' pa siya, kiyabichara na nila, asal in manga tau maingat bihan, buhi' pa sila, atawa wayruun pa jimatu, kiyabichara na nila yan. Ini hati niya in manga yan, kiyawa' nila dayn ha manga ilmu' sin sahabat, ridwanullahi alaihim. Manga taymanghud, bang ku isab hambuuk-hambuukun kaniyu manga tau nakauna yadtu dayn ha manga kaimaman, biya' hikasasaw sin pangadji' taniyu, sa' in labi marayaw, basahun taniyu manga maingat dayn kitaniyu, sin manga dayn ha sahabat. Unu in addat niya, biya' diin. Actually, magkaibanan sahabat, biya' bayta' ha lawm sin kitab, bang pila ngibu in hadith kiyabayta' niya. Biya' kan Jabir ibn Abdullah, 1500 iban kapatan. Kuwan yan, kiyabayta' yan katan. So, in ulama nakauna dayn ha manga sahabat, katan manga tabi'in, masannang way pangatayan mu bang kaw makapangadji' atawa kan makawa' pangadji' dayn kanila, pasal mumu sin parkala', bukun history na tumani. Biya' in kalagihan, amu in pagiyanun nila sanad. Hangkan na bang hi Imam Shafi'i, di' tuud kaw niya pabichara ha una-unahan niya, atawa ha public biya' ini, bang di' mu hikabayta' hisiyu in tau yan, unu in kiyabichara niya. Amu in, laung ta mag-invent, eh. Umiyan in Imam Shafi'i. Laung niya, العلم ما كان فيه قال حدثنا. In pagngānan ilmu' laung niya, amu in awn masabbut duun ha ilmu' yan, hibichara niya, iyan kamu hi kuwan, bayta' hi kuwan. Pasal in ilmu' wayruun laung niya dayn katu', hambuuk dayn katu', diretso, nakaabut iban Rasulullah, karuman dayn kaniya. Way, subay tuud awn sanad. Subay tuud awn sanad. وما سوى ذاك, dugaing dayn sin yadtu laung niya, dugaing dayn didtu, وسنس الشيطان, sasat na laung niya sin ini, saytan. Manga ummat Islam, in Qur'an bahasa Arab. Hambuuk yan dayn ha manga maksud niya, pagka in bahasa Arab yan, bukun yan na awn Qur'an hadja. Nakauna, biya' kanda Nabi Allah Salih, Nabi Allah Hud, Arab na sila. Bang aku in nalupa, biya' 2 taud niya karasulan dayn ha Arab, hati niya kahinap ha Hud, Nabi Allah Salih, Nabi Allah Hud, iban Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang awn kitab mamayta' laung niya, أول من نطق بالعربية إسماعيل عليه السلام, dayn ha manga bukun Arab hati niya, pagka in Ismail in ama' niya, kaingatan niya Ibrahim, bukun Arab. Sumagawa' nakaasawa siya, amun duun na ha Makkah 50 tau Jurhum, purely Arab. So, dayn ha manga foreigners, bang manga bihaun, in panagnaan makabichara Arab mabuntul tuud. Siyempre, awn wahi kaniya, amu yan hi Ismail alayhi salatu wassalam. Sa' bang ha bahasa Arab, in real Arab, Nabi atawa kan Rasul, Nabi Allah Salih, Nabi Allah Hud, iban Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ummat Islam in nakauna, time sin manga Quraysh, kaapuan, kamaasan sin Rasulullah, in bahasa nila Arab asal awn na. Biya' manga hikapagtakabbur nila, iningat nila Arab. In makainu-inu hikmat dayn ha Allahu Ta'ala, pagdatung sin Rasulullah, pagdatung sin Rasulullah, ha bahasa niya, bahasa nila dimatung in Qur'an alayhi salatu wassalam. Pasalan laung sin manga mufassirun bang in Qur'an dimatung bukun bahasa Arab, di' taymaun tuud nila. Actually, in manga kafir, manga mushrik ha Makkah, Quraysh, bukun man yan di' kumahagad ha Rasulullah, bat laung nila bukun bunnal in Rasulullah, Rasul sin Allah. Nangdada' sadja, bayta' kunu' anak kun pa in hinangun Rasul, bukun pa sila. Nabasa niyu ha lawm sin Qur'an, لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Mayta' pa baun laung niya in Qur'an wayruun timurun ha manga tau nakura' na asal nakura' sin Taif iban sin Makkah. Mayta' pa ini mari pa bata' way na bisan ama' niya? Yan in original sin kissa pagkufur, pagsirik sin tau Makkah, kamatauran niya, bukun yan laung ta di' kumahagad. Nagselos sadja mayta' bukun kanila. In Yahudi yan, madaran ta hikabichara, bukun yan di' kumahagad ha Rasulullah bat bukun bunnal in ilmu'. Kabunnalan yan, tanda' niya, in Rasul, papagbayta', sila na in muna namayta', awn sumlaw niya hipagbata' kahinapusan Nabi. Sila in namayta' Yahudi. Sa' in angan-angan nila, pangayuun nila pa Allah, atawa lugusun nila in Allah, subay dayn ha bangsa nila. Pagguwa' sin Rasulullah dayn ha bangsa Arab, amu in pagtakabbur nila sampay bihaun lumawag sila labayan kumangi' in ummat sin Islam atawa in agama sin Islam. Pasal way na agad in kabayaan nila. Ha lawm Qur'an. يعرفونهم كما يعرفون أبناءهم. Kahatihan yan nila, biya' sin kahati nila ha anak nila. In Rasul, sila pa hati namayta' in kahinapusan Nabi yan, awn itum niya di, awn ini, asal taga ila. Piyagbatay in Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn hambuuk Nasrani, iban awn hambuuk Yahudi, bagay sin Abdul Muttalib, amu in apu' sin Rasulullah. Miyadtu kan Abdul Muttalib. Laung niya, awn laung niya nanganak dayn ha manga tubuanan mu, kabi. Laung sin Abdul Muttalib, "Oo," laung niya, "awn." Masuuk kaw, laung niya, "Oo, apu' ku na in bata'." Laung niya, "Manjari magad aku bagay man siya. Manjari," laung niya, "magad aku kitaun ku in bata'." Laung niya, "Oo." Niya na. Na pagkita' niya awn taga bulbul di likud niya. Khatan, awn signal. Napunung na siya in Yahudi bagay sin apu' sin Rasulullah. Nagtabang na in mas, nagtakaw laung niya kita' na in bata'. Laung niya, timugtug na laung niya in kasusahan ku. Awn laung niya kabayaan ku matay na aku yan. Mayta', laung niya way na laung niya chance. Kahinapusan Nabi apu' mu hati, bukun laung niya dayn ha bangsa namu'. Maana niya, sila in makahati bat in Rasulullah, asal Nabi atawa kan Rasul. Sa' panghigupu, pangdada, pagselos, ini ba in pangimbu. Ini pinihan di Rasulullah, in kuingge mati, kuingge binsana', kuingge pad in pag-agama niya. So, in problema sin Islam mataud anggul niya. Awn problema sin Islam dayn ha panubu' sin Rasul, nangdada, mayta' bukun sila in hinang sin Rasul sin Allah. In Yahudi damikkiyan mayta' wayruun dayn kanila kahinapusan Nabi, pasal naanad na sila in kamatauran sin anbiya dayn ha Banu Israil. Sa' bihaun, subay taniyu paluag-luagun in panayma' taniyu ha agama Islam. Kalungan laung niyu in tau Makkah, hangkan way nagkahagad, di' tuud kumahagad bukun Rasul hi Muhammad. Hi Abu Sufyan, laung sin nakura' sin Rum nag-anup sila. Abu Sufyan niya, "Magrahasiya da kamu iban Muhammad." Siyempre, in Rum biyun yan, Muhammad Rasulullah. Na, di' kumahagad kuwan. Lugal, Yahudi. Laung niya, "Oo." Laung niya, "Di' kaw tuud kumahagad bat Nabi siya." Mayta' pa laung niya, di', in problema laung niya. Bang yaun laung niya, Nabi siya bukun kahinapusan, okay ra, awn chance sin pamilya namu', makanabi ra isab. Na kahinapusan laung niya, way na chance namu'. Mayta', biya' diin na hinang nila problema. In panubu' nila yan, dayn kan Abdu Manaf. Hi Abdu Manaf yan, nag-anak siya upat usug. Hi Nawfal, iban Al-Muttalib, in duwa kambal Hashim, iban sin Abdu Shams. Hashim, iban Abdu Shams. Kambal ini, mikit in tikud sin hambuuk di ha tuktuk sin hambuuk. Na time yadtu asal awn na manga atibba, pagguwa' sin bata', iyoperahan. Awn gimuwa' da dugu' dayn ha tuktuk sin hambuuk. Awn gimuwa' dugu' dayn ha tikud sin hambuuk. Awn namichara kanila, laung niya, in anak mu ini laung niya, ha susungun, mag-asag dugu' ini laung niya magkalu. Di' da kaingatan bang unu in pagkaluhan. Actually, in Banu Hashim, in Hashim iban sin Abdu Shams kambal sila, sumagawa' in pamilya ngan hinang nila apelyidu, bukun Abdu Shams, anak sin Abdu Shams, amu in Umayyah. Hangkan na mag-agaw sila pamarinta Banu, Dawla Umayyah, kiyawa' dayn ha Umayyah, iban Hashim, kiyawa' dayn ha Hashim. So, yan, nahinang nila problema, ha kalaung nila, di' nila matayma' in Islam, hinang nila reason, na laung niya ha Malik sin Rum, "Ya Amir, bang isab kami kumahagad kahinapusan na Nabi Muhammad, in panubu' sin Hashim, na biya' diin na in panubu' sin Umayyah, wayruun na laung niya sa." So, hawnu kaw bichara, biya' in i'tiqad. Hati niya, in manga tau Makkah mushrik, bukun in katan sabab niya di' magkahagad ha Rasulullah, bat pasalan di' nila kahagadun, pagselos sadja. In pagsuporta nila ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, simaplag in da'wa, bukun isab pasalan ka-Islam bat magad sila, sa' pasalan paglalasiya nila. Lasiya nila. Upama, Abu Talib. Magulang sin, taymanghud sin ama niya, amu in anak, ama sin Ali. Diya sin kafir, kaingatan niyu na siya kissa. Diya sin mushrik magbichara, bang laung niya in anakun mu yan mabaya' alta' mataud, sin kabayaan niya dayahan, dayn ha katan, dayn katu'taniyu, irihul namu', irihul namu' siya in dayahan. Bang siya mabaya' mangasawa mataud atawa malingkat babai, irihul natu' namu'. Biya' sin Abu Talib, ama' sin Ali, in Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laung niya anakun. Nakari laung niya in manga laulasiya ta, para awn kaw magbichara, pahundungan kaymu in da'wa mu yan. Ikaw na in mataud alta' niya, ikaw pa in magnakura', ayaw ka laung niya jinak-jinakun in barhala' santu namu' yan. Mismu ama' niya, kafir mushrik. Abu Talib. Kasapa sin Rasulullah, wallahi laung niya, bisan pa mata suga iban sin bulan. Hiri niyu kaku' di' ku hundungan. Pagsumban bunuun sin kaibanan, di' da mabaya' in Abu Talib bisan siya kafir. Dipinsahan niya ra. Bang laung niya bunuun, bunu kita. So, in sabab niya, simaplag in agama Islam, hikmat dayn ha Allahu Ta'ala, bukun da isab pasal akida, pasal pagkampung karabat. Hangkan unu, biya' ini in history sin da'wa, in bihaun, manjari malawa', manjari di' da. Ikatu taun manga guru dayn di ha ini. Ya, bokal tu da tawakan ini. Bang yan awn magplanu mamuhinga kaniya, humibal yan in katan lasiya niya. Bukun yan humibal bat magdepensa ha ilmu' diyara niya. Pagkalasiya niya. Dayn katan ini, history sin Islam yadtu. Biya' yan. So, in kasaplag sin Islam, bukun yan in sabab niya bat pasalan ka-Islam, pasalan pagkampung karabat, biyaubugan nila, in lasiya nila. Before naghijra in Rasul sallallahu alayhi wasallam, miyabut in kakaisun sin Quraysh, kuffar Makkah, subay ra tuud bunuun in Rasulullah. Bisan pa di' mabaya' in lasiya niya, sa' in piyag-isunan nila, amin di' na pa laung niya kagausan sin panubu' sin Hashim, urulun bang hisiyu in bunuun. Gimuwa' ha study nila time yadtu, bang in tau maabut na kaiman kaniya-kaniya pamilya, di' na maurul pila pangkat kaw mabuhi' in katan mu, di' mu maurul. Nag-isun sila biya' kaiman tag-isa pamilya. Kaiman tag-isa pamilya para patayun bunuun in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Awn na wahyi kaniya, amun pagmumus niya, laung niya kan Ali, di' na kaw ha bay ku, di' kaw ha katubugan ku. Amun kahaba' sin manga Quraysh, miyadtu pa bay niya, amun karuunan sin surat, Surat Yasin? Yasin, no. Hati niya biyayta' tuud sin Allah. Waqi' yan in history, in istorya biya' yadtu. Pagkuwan natu' hi Ali in didtu. Nanaug in Rasulullah yadtu pa sila katan. Wayruun nakasayud. Na mandang lihat sadja di' makakita', kiyawa' pa sin Rasulullah manga bagunggong, iyubuhan in buhuk nila. Pagbati' nila, way na in Rasulullah, Ali in didtu ha kulangan niya, Ali ibn Abi Talib, pagsakat nila, wayruun in Rasulullah, pagkita' nila, manga bagunggong ha ū nila atawa ha buhuk nila. Biya' diin kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kaiman yadtu tau, sa' wayruun da sila diyulan sin Allah, mayta', asal na giyan in Allah, والله يعصمك من الناس. Hati niya ya'sim, amin, lapasun siya dayn ha manusiya', dayn ha kamatay. Bang para mabinsana', mataud kabinsanaan sin Rasulullah, dayn ha manusiya' sa', in maksud sin والله يعصمك من الناس, amin dayn ha kamatay. Bat in Rasul, sa'bu simusujud, butangan maunu-unu na ha likud niya, katuan manga bagunbun, katuan manga, amin manga bakas pagsumbayang binatang manga kambing yan, katuan manga likud niya, maghugas na in anak ni Fatima, masira. Hati niya in maksud, ini يعصمك من الناس, lapasun siya dayn ha kamatay, amin bang in manusiya' magtuyu' mamunu' kaniya. In Rasul sallallahu alayhi wasallam sampay kiyugdan bakas sihir. Bayta' sin kitab biya' agun manglurut kailu in buhuk. So, in dugang sin Yahudi kaniya, biya' diin na matay. So, ya, unu ba ini, ligtas siya sin Allah, masi-masi in kabuhi' niya, masi-masi in da'wa sin Islam. Kaingatan niyu, in sipat sin karasulan, di' siya manjari kabutangan sipat amun mahinang parsababan, mahinang tirangan, di' makasampay agama Islam. Ha ilmu' akida yan, upama awn umiyan, yan manga kissa Israiliyat. Hipagkaangi' nila Islam. Biya' awn yan nasabbut ha lawm Qur'an, hi Nabi Allah Ayub, taga sakit siya. Pero bukun sobra. In bayta' sin Israil, hati niya sampay nagbahu' na, sampay manga pangatayan niya kunu' biya' sumna malu, ubus mababa di' magsukit tau, in yadtu di' manjari. Pasal hambuuk siya rasul, hambuuk siya nabi, hambuuk rasul, di' manjari maawn in sakit unu-unu na, di' manjari jumakin sakit pagiyanun nila amradu munaffira, amun sakit mas malumi' na ba in tau di' na tiranan di' sumuuk pa nabi pa rasul, langgal sara' yadtu. So, in kita Muslim, ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kumahagad kita in Ayub taga sakit. Sa' bukun siya mabahu', bukun siya mahalu. Insya Allah Ta'ala, ini yan da isab in manga kaulamaan ta, siya-check yan nila katan. In katan sipat di' manjari hipagsipat ha Rasul, hisiyu-siyu na Rasul. Ya, yaun da yaun katan. Na biya' diin na bang sipatun sin Nasrani in Isa ibn Maryam, hati niya Tuhan nila, atawa sipatun sin Yahudi, hi Uzair ibn Allah, Tuhan nila, mas na tuud yan, misan in kita, unu-unu run, amin, sumiha in maana, in kabuntulan sin maana sin Qur'an, di' yan manjari ha agama Islam. Manga ummat Islam, pagpangadji' bihaun, himaba' in sistema, simun in hunit niya, bang kaw mangadji' hadis, mangadji' fiqhi, ubus di' kaw mangadji' luga Arabia, problema yan. Problema yan. Hambuuk waktu buhi' pa Arab pa, hi Umar, ama' niya, hi Abdul Aziz ibn Marwan, nahinang wali ha Egypt. Siya in nakura' ha Egypt nagduman iban sin Sham na, hi Abdul Malik ibn Marwan, magulang niya. Awn tau magreklamo pasalan, unu ba in, ayuan niya ba in? Ugangan niya, oh. Zawjatu binti. Ngan niya ha Arab yan, khatan. Khatanun, khatanun. Ugangan. Pag nagreklamo madtu kaniya, laung sin kitab, جاء رجل يشكو عن ختنه. Madtu in hambuuk tau yadtu, hambuuk usug, madtu kan Abdul Aziz magreklamo pasal ugangan niya, magtuy laung niya, من ختنك؟ In maksud niya من ختنك, maksud niya hisiyu in ugangan mu, sa' kiyabarisan niya dayn duun, dayn ha taas. من ختنك. In khatana, bang in baris sin nun ha taas, mahinang siya fi'il, hisiyu in nagkhatan kaymu, nagtuli' kaymu. Nagkamali in panghati, jimawab in in tau yadtu in nagreklamo yadtu, pagka laung sin ulama, laung sin kitab, جاءه رجل يشكو عن ختنه, pagjawab sin Nakura Abdul Aziz, laung niya, من ختنك, hisiyu in ugangan mu, bukun من ختنك, من ختنك, jawab siya sin tau yadtu, laung niya, ختنني الذي ختن الناس, in nag-Islam nagtuli' kāku', amu in nagtuli' katan. Diyugalan in Amirul Mu'minin hi Abdul Aziz sampay bang sung niya unuhun, diyagasan siya sin hambuuk ini sekretari niya. Laung niya, "Tuwan, كان ينبغي أن تقول أين ختنك." Simipug siya sampay simapa ha public dayn ini, "Wallahi," laung niya, "di' ta kamu alupun magbalik bang magkamali pa aku ha baris." Hati niya Arab na yadtu, na biya' diin na bang Tausug kaw, ini Sama kaw, Yakan kaw, ubus makapangadji' kita Arab ni 5 tahun, malamu'. So, kēmon harap tabi, kitaun niyu in manga kaapuan niyu, kaanakan niyu, hawnu siya ma-expert, masuuk, maluhay umingat, hiributan niyu. Biya' sin pagpangadji' ha manga pagdunya ini, bang in kabataan taniyu maingat ha medicine, na kalagihan taniyu in doktor, maingat ha manga mathematics, mahinang manga engineer, bang malata biya' yan, hinangun taniyu manga abugaw, biya' yan kabayaan sin Islam, biya' yan kabayaan sin Islam. Inda Imam Ahmad ibn Hanbal ini, inda Imam Bukhari, tagna' yan nangadji' manga fiqh, kahunitan. Kahunitan. Na, i-advise sila sin guru nila, pangadji' ba kamu duun ha manga pangadji' amin, maluhay kamu umingat. Pag iyagad nila tu, imingat bihan sila, sampay Imam Bukhari, hinangun taniyu kahinapusan, nahinang siya unu, imam sin dunya. Pasal sin pangadji' niya, aduun na ha kaluhayan siya, pagka laung sin guru niya, تعلم ما يطابق استعدادك, pangadjian mu laung niya amin maktub, tataymaun sin akkal mu didtu kaw. Pag naiktisab niya makusug hati in memory niya, nangadji' siya hadis, nahinang imamud dunya, iban in kitab niya, nahinang أصح الكتب بعد القرآن الكريم، صحيح البخاري. Manga ummat Islam, bukun sarat Arab kaw. Basta magtuyu'. Mataud dayn ha manga ulama, unu-unu na hadja tumpukan, biya' sin bahasa Arab. In iyabutan nila Sibawayh, wayruun iyabutan sin Arab. Sabab magtuyu'. Inda Imam Bukhari, amu in Muhammad ibn Ismail, in iyabutan nila, wayruun iyabutan sin kaibanan. Sa' pagga in Islam, bukun yadtu pinigun bang Arab kaw, Tausug kaw, Yakan kaw, in hambuuk kuntaniyu sadja didtu, amin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' manjari wayruun amin tumuku kaniya, di' manjari amin wayruun magpalanjut kaniya, biya' sin nakauna, puas sin manga sahabat, manga tabi'in, tabi'it tabi'in, atba'ut tabi'in, atba'ul atba', sampay na mari kātu'niyu bihaun, subay yadtu di' malawa'. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Alhamdulillah. Yadtu na in amu in nasihat sarayaw-rayaw sin guru natu' mulia. Kay ka Ustadz Kaiser Tutu, alhamdulillah. Bang maya pagbarakatun katu' sin Allah Ta'ala, katan sin nakahadir ha hapun ini, iban bang maya pagmanpaatun da isab sin Allah Ta'ala, dayn ha barang niya, pagkata sin amu in nakapusu' sin pangadji', katukbal niya katu' ha ini. Na, sari laung sin kuwan na, mabaya' pa kita dumaug atawa ka mamusu' sin amu in laung ta pangadjian, katukbal niya, sumagawa', na wayruun dapat, kulang lagi 4 minit na kuman, isab 4, isab 2 na. Na, kalu ra awn waktu niya, dugaing isab, insya Allah Ta'ala, kabalik-balik katu', kalu awn isab dugaing, ikatukbal niya ha dugaing pangadjian, mahuli bang upama niya pangasubu natu' na bunsu, insya Allah Ta'ala, ay sa sumana muluk, in amu in katu', in katu' pangadjian. Na manga pangasubu natu' na, insya Allah Ta'ala, duun na kita mangasubu kaniya. Mahuli tukbal ta pa guru ta mulia, amu in manga duwaa katu'. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.